Neli ta, neli okpran me-oi de apo jo, masi ase ta peke un-e lapen just so weak hoi nang naklang. Si lam abang un-an kapekiji si klempo. Ilitum kopi apotsi Sixth Schedule pu kenangji pu kepuver. Tiki ma, chokji nang-ot pen chokpo lang. Sixth Schedule helo ilitum aphan ekerai aron lo. Pirthe ke det kachari ke aron pensi kachari. Aron dokok pulo tangte, komatne jongsi aron re pen klem seta ili chesong un. Nang aron re pen klemdetlo. Seta emethang ma jongsi aron re pen klemlote, labang ke mo court le dam seta ili si rem thupo. Anke ili edet cherai un-e. Sixth Schedule ke kopi abostu lo? Det kekim, itum Karbi Anglong kopilo? Karbi Anglong ke isi adet. Laso adet ke aphrang pen ta do. Lake Semson Sing Ingti le kekim adet kali. Lake itum aphrang pen ta itum Karbi adet do. Ilitum arecho do. Lapen ilitum Habe Pinpo do, pu West ta natu apot jo Habe Pinpo alam ke ningjelo te jok ta chinilo. Servan kep do, rong asar do. Lapen han Nilip anatthu abang ke hapu ke Vophong asar pulo, Chinthong asar, Ronghang asar pusi hapu ke do. Lapen rong asar pu non ke dolo, ahut isi ke ave hoihoi lo, ta non ke rong asar pu hapu ta dolo. Kedo thuboi lo. Aphrang pen ta det do. Ilitum aphrang ke India aso kali. Lahelo kecheng alam abang ke. 1926 aningkan. 1923 aningkan. Man atum, ilitum adet nangtum pralo, Assam adang isi cherai thiplo, ilitum Karbi Anglong an he nangcherai o-et elang. Lasi Ahom recho katjuilo. Ahom recho katsi ha British atum aphan choningri damlo. Man atum aphan lum nangji nangrapdun tha pu, lasi British atum vangsi 1926 aningkan. 1924 aningkan British atum vangsi man atum aphan plunglo. Lapen ke 1926 aningkan ha Yandabo pu adim along arongso ha Burma non ke Langroiso ta do hadak. Nanglitum Google pen langlo te theklongji haladak. Yandabo pu adim. Haladak si lamdon chetoklo. Hala lamdon chetoksi man atum aphan dak pen plungjuilo. Lapen ke lamdon ketok ke man atum, British atum lapen Ahom recho atum. Halabangso arni pensi ilitum Assam adang isi Karbi Anglong la kadokave anta British arlo pondet. Lake 1926 aningkan, Thangthang achiklo 24 arni. Halaso arni pen ilitum Bharat asor, India aso pu ilitum aphan nangpudetlo. Lapusonsi ilitum aphan nangchariponlo British atum, nangtheklonglo ilitum aphan keprekjek halai thoi aso ason kalidet. Lapotsi ilitum aphan nangkachari aron aphan ke peprek muchotlo. Partially excluded area lapen excluded area pu sonni aron pensi ilitum aphan nangchariponlo. Lapen ilitum ke partially excluded, namane ason pen ason an ke British atum aning kehang aron ateng pensi nangchariponlo, ason pen ason an ke ilitum Karbi Recho aning kehang ateng pensi echariponlo. Lasi British atum kedo tik ke ilitum Karbi Recho aphan aman pi-o titi. Non dak sar muchot atum an ke ning doji. Ilitum vopi sangtum kethon pu doji. Pi-ol ahut kangho pu pipi lone doji. Dak sar mo non akesar atum ong-eder pojok tu thekthe rokom. Eda la asar muchot atum anke ning doji. Halabangso ahut, lasi British atum ahut ke ilitum aron pensi ilitum ke jarilo. Lapen ke 1946 aningkan ke British atum ako kachedam thuji aphan kecheng. Lasi chedamji ako British atum theklonglo je ilitum aphan British atum si India lo pondetlo, anke non ke alanglitum chedam thupo, anke British atum dotik ke erai bomlo, seta la keche atum henopik, lapot ilitum aphan nangdong sitsit detji, la Bihari Bongali atum, Assamese atum nangdong sitsit detji pu chinisi, ilitum aphan Crown Colony pusi akaprek adet ilitum aphan nangpinchong pilo. La Assam kedo-an ilitum aphan nangpinchong pilo. Seta ilitum British arum do itum che apotsi ilitum British atum nangrai bomji pulo tema, seta nangdo ilitum British arum do itum che apotsi ilitum British arum dodedetsi India arum si doji pusi ilitum peraidetlo. Lapen ilitum Crown Colony ke dengdedetlo. British arum pen itum chepejok. Mesen alamlo, kaheno kalilo lake. Anke ilitum British atum abangke damlo. British atum abangke kedam thulo, lapotsi British atum pulo ante nangtum methang adet kekimji aphan, methang adet kekim aron nangtum cheselam non pulo ilitum aphan kipu. Lapen la kaselamji aphan, kaselamji aphan, ilitum aphan isi a-parliament nangselam pilo, lake Constituent Assembly of India pu. Ha Delhi si la parliament ason, MP atum ason, MP atum ason ajakong kedo a-assembly nangselam pilo, parliament halake, assembly pu pu. Constituent Assembly of India. Athema constitution kaselamji